N'iki gihe twe tubayemwo, Kongo, Uburundi, Tanzania, Kenya, hamaze iminsi ariko aravuga ibibazo mu karere. Ibi bibazo tuvuge ko byozokemurwa n'iki? Mbona ku bwanyu byotororerwa inyishu nande? Ibiganiro. Ibiganiro hagati y'ibihugu. Ntihareke kuba agasotoro k'igihugu kimwe ku kindi, bibaganire. Niba ufise ibintu ugomba mu gihugu kanaka udafise iwawe, ureke kuvyiha ku nguvu, mugiranire amasezerano yo guhanahana ibidandazwa. Umugabo kwibaza yuko wewe ushaka yuko uzoyogoza akarere kose mpaka bakwemeye canke bakubashe ku nguvu, ntibizopfa bikunze. Ntibizopfa ntibizopfa bikunze. Bikunze rero, burya akarere karamaze kumenya ukayogoza uwo ari we, ibiteye ingorane ivyo ari vyo. Bicare baganire. N'ahandi hoho nibaza yuko uko biri kose bizogorana. Nagira ngo nce umugani w'abarendegere, mugabo ndawuretse. Bizogorana. Ndawuretse. Ubwo nyine abo barendegeye canke se ntiwakuca. Yego. Nayo abandi bo bibaza ngo bazotera bafate igihugu, biragoye. Biragoye. Niyo bavuga ngo ingumba itazi ikibi Iregata ishenge. Iregata ishenge. Iregata ishenge. Jewe abo nohanura boreka. Boreka. Bareka kwitanya n'igihugu cacu kuko Umurundi ntaco ateka kibagize. Wowe ku bwawe, Umurundi yotekana icyo kuvuga ngo M23 Abarundi bazoyumva mu minsi iza, abantu batekane, bariko barasoma, bariko barabona ibyo, ubwo busesenguzi buriko burabera hirya? Mbeba boyumva gute? Mbega turayizi, Abarundi barayizi. Barazi n'abari muri yo. Barazi n'ibikoresho ifise, aho biva n'ingene vyitwa n'uko bingana. Abarundi rero nibareme, kuko iyo kizigenza avuze ati nimureme, dukwiye kurema. Ingabo zacu ziri ku rugamba. Ahubwo wanashaka jewe nuko nyine ta batobitwemerera. Jewe burya barya bantu Abarundi bose bakwiye gutera, guha morale. Muraho neza. Uyu munsi ushobora kuba ufite miliyoni 2 kuri konti yawe, ariko ukaba warabuze ahantu heza hizewe wagura ibibanza. Reka nkurangire ahantu heza kandi hizewe ku mutekano. Waba wifuza ibibanza, intebe zo mu nzu, utubati, firigo ndetse n'ibindi, tugane tugufashe ku giciro kandi gitoya cyane utasanga ahandi. Urashaka ibibanza byiza, amazu yo gukodesha ndetse n'ibindi, tugane, ni ku giciro gito cyane. Dukorera mu karere ka Bugesera. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri izo nimero ziri kuri screen yawe. Turaheza uba heza ku giciro gito. Gushigikira igisirikare. Igisirikare. Abantu bose bagakotiza abasirikare bacu ngo ntibabure amazi. Hanyuma tugabwira abashira bari ku rugamba kumwe Dawidi yabigira. Tubari inyuma. Nimba Uburundi bufise ibikoresho vy'intambara, ega rero biba byabuzwe amafaranga y'igihugu, mugabo kubera niveau patriotique abantu bagezeko, burya Abarundi twese tugiye hamwe, urugo rwose rugatanga 10,000 cyangwa 20,000, rero tubu rero tugira duterere igisoda cacu. Twongereza. Tukigurire Sukhoi 57, ya ndege yo gucunga imbibe zacu. Twoyigura. Twoyigura. Yego kabisa. Kandi abavyumva, jewe nzosaba uruhusha twiyandike, tugire pétition wese, Umurundi wese akeneye gutera intege no guterera mu kibazo cy'umutekano, kuko turafise abanzi, duteretanye amafaranga dufise, abari muri diaspora, abari ngaha n'ubundi effort de guerre kera yarambaho. Twebwe tuteranye, tubaze, batubarize ibeyi Sukhoi 50, kuko aba nta Sukhoi 57 bafise. Abo ntayo bafise. Impfu bafise bene combien tariko iyo dukeneye yayindi ibiri équipée n'amaradara akomeye kugira kubw'umutekano wacu. Twe turayigura. Tukayigura. Turaterera igihugu. Turagura Sukhoi 57. Urabibona ko bishoboka? Byoshoboka. Byoshoboka. Ahubwo ntitwogura imwe, twogura zitatu. Buri mu diaspora wese akeneye igihugu gitekanye, kirindwa, umwase ntaze arivuga ivyo yivugisha, adufashe dushireho uburyo bw'uko amafaranga bakanariza, twebwe tuyakwize, tubabwire tuti genda mugure Sukhoi 57. Sukhoi 57. Tuyibashikirize ku mugaragaro, tuti Abarundi biyemera bakunda igihugu, turindira igihugu. Turaterereye igisirikare cyacu mu kigoro mugira, mu bwitange mugira, dasushizemo ukuboko. Nawe dushizemo ukuboko. Umwasi azoza aramenye yuko Ahure Abarundi n'ibibazo. bose bajya bakarabya. Ibyo ntibishigikiye wacu. Gikomeye ni Urabishigikiye? Ni aje na jewe uko Cameraman. ndashaka. Nta mwaka wohera tudafise sikoro nka zitatu canke zine zo gutererana kw'igisirikare. Yego. Apôtre, ico kibazo ahubwo reka ngire ko ndakibaza. Niko tubona His Excellency yamahi umwanya w'abantu baterera ibyiyumviro cyangwa se n'ibibazo babaza. Nta kuntu wozokibaza nawe, canke se hari iyindi nzira uzobicishamwo? Kuko ni ikibazo kiri pertinent, ni ikibazo gikomeye kandi ciza, kuko Abarundi ndibaza ko bariteguye kuba boshigikira igihugu, kuko nimba abari ku butegetsi bavuga bati twebwe Reka turasaba nakubwire, abantu reka mwese nkangurire Abarundi gukunda igihugu no kumenya iyo cavuye. Amahoro n'umutekano dufise byatwaye ibiguzi by'abantu benshi. Burya abantu barondeye amahoro n'umutekano, habaye des sacrifices zikomeye. Hari abapfuye. Hari abapfuye, hari abamugaye, hari abamerewe hari nabi. Abitanze. Bitanze. Rero hakubuza ikindi kintu kitwambura aya mahoro n'umutekano dufise, buri Murundi wese avyiyumvire ko neza. Uravyumva? Yego. Nimba dushobora kugira ico duterera kugira ngo igihugu cyacu kigumane amahoro n'umutekano, tugikore. Siko 57 Yego. igugwe. Igugwe. Ico ni iciyumviro. Tuzigure. Ako His Excellency, uko biri kose abagiye bara yo baraba. Yega, si amafaranga menshi. Yo baraba utamu podcast His Si Excellency. amafaranga menshi. Oya. Urugo rumwe rutanze aya, buri muntu wese avuga ati dutanga 10,000 cyangwa 20,000, dupfa kumenya. Ahubwo ndaja kubaza abantu bashobora kuba bizi twese nka kugira amafaranga angahe? Angahe? Amadolari angana iki? Angana gute? Nimba twoyegeranya babishobora, Buke buke. tubisabire uruhusha, baruduhe, berekane ingene amafaranga yo kwegeranywa, abe canalisé. Abe canalisé neza. Nziza. Twe twabikora. Kandi Abarundi bariko baranyumva aho bari, ni akamo ndabateye: muri commentaire abavyeyi babishiremo. Babishiremo. Hanyuma twebwe niba bishoboka, tumaze kubona yuko benshi bavyumva, tuzobisabire uruhusha. Mu ma commentaires ngira ngo tuza gusoma ya mbere, turaza guhera ku bari pour n'abatari pour, abavyemera n'abatavyemera. Abavyemera turaza kuraba igitigiri. Ubwo nawe uzodushikira. Naho dushika. None aya makuru aranyegera? Nibaza ko bayumva. Barayumva uko biri kose, mbona n'abantu N'abatayumva benshi. naho, tukaramuka tubonye yuko bishoboka, tuzitora abagabo b'injyamunyu, tube tuti ngo tuje kubaza. Ngo tuje kubaza. Hama tuzogende usabe umubonano nyakubahwa arongoye igisirikare cy'u Burundi cyangwa umukuru w'igihugu, tuti tubwire, Hassan, twe dufise icyumviro cyiza kimeze uko. Birakunda. Birakunda ico ciyumviro uko biri kose, nibaza Bikunze tujye. Ni yari mureka, ubundi akaheba Primus Ifara. canke Amstel imwe n'akantu gato, umugabo kagiye kegerana, igihugu twocekipa neza, hamwe tugishirako ebana tukizungurutsa ama drones imbibe zose. Abo biyumvira ko bazogitera baka Aya nivyo. baza bagahura na N'ubu bitaraba. N'ubu bitara, ntibikunda. Navyo boshobora no Ntibikunda. Oya. Noneho bibaye ibyo barakandi karusha. Ariko kame murumva ni fier ku muntu w'umwenegihugu avuga ati nanje ndavuze icyo naterereye. None Buyoya kiriko arasana n'aba bandi bari mu mashamba, nta mafaranga yatwara abantu, Ahubwo yitwa ngo ni effort de guerre. Icyo kintu kirakomeye ko no hari Kandi yagiye kurasa nimba amahoro. byarabaye icyo gihe bagiye kurasa abantu, Abarundi nyene bagenzi babo. Yagiye kurasa amahoro. Yagiye kurasa amahoro. Ubu rero tubikura. Uyu munsi bariko abantu boterera bagamije kuja kugwira iki, gukingira ico gihugu n'ayo mahoro Abarundi bafise. Nibaza ko bobikora. Ni ukuri. Bobikora. Nyine Uko cyubahiro biri mukuru w'igihugu, nimba ashobora kutwumva, inzego z'umutekano zo kuba zitwumva, dutanguze iyi muvumo y'Abarundi Y'Abarundi. bakunda igihugu, bashobora guterera umutekano w'igihugu no kwivuna bazi, batureke tuzugure Sukhoi 57 nka zibiri zitatu. Yego, ico kintu nico. Reka dusabe His Excellency nyine icyubahiro mukuru w'igihugu cy'u Burundi, niyaba yumvise kino kiganiro canke se hariho n'umwegereye ashobora kumva kino kiganiro, Wosanga nabo bacige ko neza. Kumbure apôtre bazamuha umwanya, canke n'abandi bagabo nkuko yabivuze b'injyamunyu, batanga ico ciyumviro. Kandi uko biri kose abantu bazogishigikira, kuko ndibuka hari igihe higeze kubaho ibintu ngo amatora ngo ntazoba mu Burundi, ngo hatarose imfashanyo ngo zabanaka, mugabo Abarundi baraterereye amatora, amatora agenda neza. Ako n'aka geste keza. N'aka geste keza. Hamwe n'abana bacu tuzosiga tubabwira tuti twebwe mu gihe cyacu. Harageze igihe umwansi atudundumira, turabona tuti ntibishoboka. Turaterera igihugu kugura indege y'intambara. Indege y'intambara. Muze mukure mukunda igihugu, mwanka agasuzuguro, muzoshinga ikirenge mu cabasoko. Ibyo bakoze namwe mukore ibirenze. Burya byoba ari ikintu ciza dusigiye abana. Ako sindagira amahirwe yo guhura n'umukuru w'igihugu. Hari utubazo twinshi nkuriko rogera ndamwibariza ko abantu benshi baba bafise ibibazo ibintu byubaka. Nukuri. Nk'icyo ngize amahirwe yo kumushikira, hari n'uwundi muntu yabajije ikibazo, ndavuga ati ngize amahirwe yo kumushikira nk'umukuru w'igihugu, nkaraba nawe icyo aciyumvira, kuko uko biri kose nibaza nk'iciyumviro ni iciyumviro gikomeye. Nanje nico. Ni iciyumviro c'indege Sukhoi 57 y'intambara. Y'intambara. Yego, vraiment. Aka kantu niko reka tukanota ahantu, turindire feedback yo muri commentaire, twumva abantu icyo baza kutubwira. Uko biri kose nibaza ko ico ciyumviro bagishigikiye, ejo Abarundi bazogikora. Muraho neza. Uyu munsi ushobora kuba ufite miliyoni 2 kuri konti yawe, ariko ukaba warabuze ahantu heza hizewe wagura ibibanza. Reka nkurangire ahantu heza kandi hizewe ku mutekano. Waba wifuza ibibanza, intebe zo mu nzu, utubati, firigo ndetse n'ibindi, tugane tugufashe ku giciro kandi gitoya cyane utasanga ahandi. Urashaka ibibanza byiza, amazu yo gukodesha ndetse n'ibindi, tugane, ni ku giciro gito cyane. Dukorera mu karere ka Bugesera. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri izo nimero ziri kuri screen yawe. Turaheza uba heza ku giciro gito.